Le Atua faafetai i lenei avanoa matou te faalogo ai i lou siufofoga, a o e aoao ma faatonu mai ia te i matou, ina ia o matou ola aoga ma avea i matou o ni e e te fiafia i ai. Ke tulai mai i ala i lau Afioga, soloi ese ai o matou uiga tuai, o matou loto ma matou amioga o lo o pule ai pea matou ia te i matou, ia mafai ona faaatoatoaina i matou i lau upu. Tatalo ia saunia e tagata lona lava loto, ina ia avea o se eleele lelei e paū i ai le fatu o lau upu lea. Ia ola ma ia tupu ma foliga i ai o matou tagata le Alii e tusa ma lou lava finagalo. Faafetai mo lau upu mo i matou i lenei aso. Ia viia oe le Tama ona o Iesu, ma ia faia le mea e te finagalo i ai, ma ia viia ai oe faavavau, faavavau lava. Amene. Amene. Tatou faafetai i le Atua. Ua na ona e vaai ane lava i ou autafa e iloa nei tilotilo atu i le isi tagata e masani lava ona sau i le lotu faafetai i le Alii. Pei e mo se isi e te le o vaai atu i ai, ou te iloa lava la e misi i le tino, a o la e lava e ola faafetai i le Atua i Lona agalelei ma Lona alofa. Aua e tasi lea faailoga o lo o soifua le Alii, o lea tatou te ola ai foi. E le faapea o lo o tatou ola i ni meaai. Leai, e le gata i meaai, a o lo o tatou ola i le fafagaina o tatou agaga e le Atua ma le alofa moni o le Atua i o tatou lava tagata. E masani lava ona ou nofonofo ma ou mafaufau i valaau a le Atua i o tatou olaga. E iloa le valaauga o Paulo, fai mai ia le malamalama lea na taia ai Paulo faapea lea o le siufofoga, Alu i le aai na ou faasino atu ai lea ia te oe, o le mea e tatau ona e faia. Ou te le o iloa iā oe po o e maua se faaaliga faapena, ina ia e iloa e faasino oe e le Atua i le mea e tatau ona e faia. Aua foi so o se taimi lava i tatou na ola ae sa mamao i tatou ma le Atua, sa tatou le faia le mea e finagalo i ai le Atua. Ae faapena le uiga o le Atua. E pei lava foi o le tala foi lea e tau faamalamalama ai tatou i le afio mai o Iesu i le tino, fai mai e le i sau e fai lona lava loto, ae na sau e fai le mea e finagalo i ai le na auina mai o ia. O le tele o tatou tagata, tusa e fai lava o tatou loto i totonu o le lotu. Ona la e lotu o tatou mafaufau. O la e pulea tatou e le lotu i le isi taimi, a o le isi foi taimi ua tatou pule i le lotu. Ae ou te manao ia e lagona le aoao mai e le Afioga Paia a le Atua ma ia e iloa, e leai se isi upu e tusa ma le upu a le Atua, le maai ma le moni. Na te aveesea mea faafoliga i le olaga o le tagata, ma aumaia mea moni i o tatou olaga e mafai ai ona sui tatou i le vaai a le lalolagi. Tatou te le faapea la e leaga le lalolagi, a o le suiga lena o tatou olaga, o se lauga aoga lena i isi tagata latou te le i iloa le mea e ta'u o le faaolataga a le Atua. O le faaolataga a le Atua, e pei o le tala lea na ou faia, na fesili ai le isi tagata i le faifeau, o le a le mea ta'u o le faaolataga? Fai mai faifeau, na ua tago fai le afi faatotolo i totonu le mea o le anufe, ona tago loa lea tutu le seko lea i laulaau mamago, e tolofa'i le anufe alu i o, alu i o, alu i i, alu faapea, e le sao ese ona o le afi. Tago loa le faifeau, uu le anufe, sii i luga ma fai tagata, o le mea lea e ta'u o le faaolataga. Te iloa tatou olaga malaia na le aapa mai le aao alofa o le Atua. Amene. Amen. O le mea lea e taua ai au le mea lea, aua le faia le mea e te loto i ai, ae fai le mea e finagalo i ai le Atua. Tatou te le o talanoa e atiae se lotu, a o lo o tatou talanoa e atiae lou olaga. Manatua tala a Iesu, mai Iesu o le tago le lima suotosina, toe tilotilo i tua, ua le aoga. Aisea mea ua le aoga ai? Leaga e tago suatosina, suatosina a lea faapea ua mata, na iloa lea, e pipio uma alaiga lea la e alu ai. E le mafai ona faasao. E pipio. Leaga foi o la ua e toe tepa i tua. Ou te le faapaole pe fai atu sau tala foi lele, o le, o le mea moni, ua valaau oe e le Atua, e te le o pule iā oe, e te le o i se lotu, a o lo o e i ai le galuega a le Atua, o lo o e pese mo le Atua. Amene. Sao. O lo o e auauna mo le Atua. Ma ua faatumu oe e le Atua i mea uma lava mai le Atua, ina ia avea ai oe se tagata malosi i luma o le Atua. Te iloa oe tatou tagata faaolaina, e pei lava o le mea lea na fai Iesu i le ausoo, ua ou avatu ia te outou le pule ma le mana e soli ai gata a kau lava ma le malosi o le fili. Sa tatou talanoa i, pei ona ou talanoa atu i le mea vaega muamua o le mea tau o le osiga feagaiga, ona o lea ua taumafai faailoa atu, e le osi feagaiga ni aulotu ma ni faifeau. Ae tatou te le faitio o pea latou e fai latou osiga feagaiga. A o tatou tatou te osi feagaiga ina ia iloa o lo o tatou i ai pea i le osiga feagaiga a le tagata ma le Atua. Amene. Amen. E taulalata i ai le osiga feagaiga i le va o le taane ma le fafine i tautinoga e mafai ona faia. E te alofa faamaoni, e te tausia pea i le alofa ma le agalelei, se i vagana le oti. Ae a tilotilo faalautele le lalolagi, o le toatele o tagata na ona tautatala ae le ola ai. A te manao e tautalagia lea mea ina ia mafai ona avea oe ma tagata faamaoni i le lua osiga feagaiga ma le Atua. Sa tatou talanoa muamua la i le mea foi lea o le tatala ese o lau ofu talaloa. E faatatau la i le olaga ua fesuiaina i tatou e le Atua, ua aumai le ofu o le Atua ia tatou, ae avatu i le Atua o tatou ofu. E i ai pese masani na tatou pese faapea, o ofu masaesae na ou ave, ave i fea? Ave i le Atua. A o ofu sisina ua ia aumai ia te i tatou. O tatou amio leaga ma le paa ma le palapala ua tatou ave i le Atua. Ae faaofuina i tatou i le amiotonu a le Atua. O le ofu talaloa la e faatatau i le olaga tuai o tatou tagata, aveese. A aveese se mea ona o le Atua, po o le finagalo o le Atua aveese, lona uiga e le aveesea fua ma tuugaogao, e i ai le mea aumai e le Atua e sui ai le mea ua e aveesea. Seivagana ua aumai lava e le Atua le mea ae te le aveesea le mea lea manao le Atua e sui, ia ona taatiatia lava lea o le mea matagofie ma lelei aumai e le Atua, ae ofu pea oe i le ofu masaesae. Fai mai Tusi Paia, tatou toese le tagata tuai o lo o ua leaga, ae faaofu i tatou le tagata fou ua faia e foliga i le Atua, e amio lelei, e amiotonu, e faamaoni. Foliga na o le Atua. E tatau ona foliga ai i tatou uma lava o e ua i le Alii o Iesu Keriso. Aleluia! Praise God! E amio lelei, e amiotonu, e faamaoni. Lona uiga ua faaofu i tatou e le Atua o fesuiaiga, e leai se mea lelei tatou te ave i le Atua. E le i faapea na avatu se tatou mea lelei i le Atua ona faatoa alofa mai lea o le Atua. Fai mai Tusi Paia, na alofa mai le Atua, a o lea lava e te agasala ma ou agasala foi. A o agasala pea i tatou. Ona aapa mai lea o le Atua ma aveese i tatou aua o le iuga o tagata uma, manaia. Ma faaofu i tatou i lana amiotonu, ina ia avea ai oe se tagata e fiafia i ai le Atua, ma e ola e fai le amiotonu a le Atua. O le mea lona lua la lea ou te fia talanoa ai, aveese pe toese lou sulugatiti. Aveese! O le sulugatiti o le mea e nonoa i i i lou pui manava, i so o se tagata Isaraelu, o i ina e nonoa ai Le sulu matiti e sulu ai ana meatau. O le faatusa o lona malosi, o lona mafai, ma lona faalagolago ia te ia lava. Tele o tatou ua omai i le Atua, ae la e fusi lava lou sulugatiti. Leai, aveese, auā foi ua toese le Atua Lona malosi ma Lona mana e ala iā Iesu Keriso, ua tuuina mai ia te i tatou le mafai e mafai ai ona e faia mea uma. Fai mai Paulo, Ou te mafaia mea uma i le faamalosi mai o Keriso ia te i tatou. Avea ai oe ma tagata, so o se mea e ola fiafia, e le fiafia le Atua e te faia se mea ae tomumu. Faia mea uma ma le muimui. Mai Paulo Korinito, ia faia atou mea uma i le alofa. E le o le alofa faatagata, a o le alofa o le Atua, ua liligi mai e le Atua i totonu ia te tatou, e mafai ai ona e faia mea uma ma lou loto fiafia i le Atua, ma lou malamalama lelei, o le Atua lea e te auauna i ai. Amene. Amen. O le Atua lea e te auauna i ai, e te le o auauna i le Assembly of God, e te le o auauna i se tagata, e te le o auauna i se isi mea, o lo o e auauna i le Atua o le na alofa mai. Aleluia, praise God. O le tala lena a Paulo mai loto e ola o Keriso o lo ola i totonu ia te au. E ola foi ou te ola i nei i le tino, ou te ola ai i le faatuatua i le alo o le Atua, o le na alofa mai ia te au. Te iloa le alu i le Atua e leai se excuse. E le fai ai ni faanoi. Fai mai le isi au vaega lena, ua fia mulimuli ia oe ua faatau au povi. Sou alu e faataitai, leaga e lima pea povi lea na faatau. Fia maua ai se isi faasiliga o nisi povi se tele. Ua fia mulimuli ia leaga faatoa uma lou faaipoipo. Fai mai le isi, fia mulimuli ia oe faatoa faatau lou fanua. Seiloa oe e le faapena mea le Atua. O mea le Atua a valaau oe le Atua, tuu mea uma ae alu. Aleluia. Pei lava o le mea lea na fai e Peteru, Simona Peteru fai mai, na tuu mea uma ae alu. O mea e aoga i lona olaga, na alu. E maai ou a le Atua i loloto. Fai mai Iesu o le sili lona alofa i lona tama po o lona tinā, ae itiiti ia te au, le aoga. A te matafai faapea ia oe, aua le iloa po o e faapea oi a faapefea la faiga tala o matua, a o ai na faia lou tinā ma lou tamā? O ai na avea le manava i lou tinā ma lou tamā? Amene. Aua e te kiga mai ia au pe a o lea ou te talanoa atu i le mea igoa o le aveese o lou sulugatiti. Aveese le sulugatiti po o le toese o lou sulugatiti. Faitau ifo le sue lau tusi Efeso. A i ai foi lau tusi Papalagi sue le Efeso, Ephesians chapter 4 verse 22 to 24. Manaia ia pe a e tago e faitau ma e mafaufau i le upu a le Atua, ma e faitau se e iloa le faamaoni o le Atua. Praise God. Ia, Efeso 4, Ua tatou o faamoemoe lava e le toe fia fai Tusi Paia na faalogo lava i le faitau a le isi. Ae fai mai ia Iesu, o le isi fatu sa pau i le auala, na ona lele mai lava o le manu ave. A o faalogo ae le lagona. Talosia ia leai se isi o tatou e faapena. Aleluia, praise God. Tatou faitau fuaiupu e 22 o 24 o le Efeso 4. Maua lau tusi. Te le o fai atu faitau foi lene ia tatou lagona uma le faitauga. E faitau lava e oe ma e lagona mea na e te faitau. Aua ne i faitaua le faitau a le eunuka foi lele na faalatalata i Filipu ma fai po o malamalama i mea la e faitau. Ae fai mai le eunuka, ia faapefea ona malamalama pe afai e leai se isi e faamalamalama ia te au. O le isi lea atua ua oti ai le tele o agaga o le Facebook. O lea te taumafai au faaaoga lelei lau Facebook taimi e manaomia ai ma a te iloa le Facebook ua matua faoa olaga o nisi tagata aemaise olaga o talavou. Ua atua i ai. E le tatalo pe a oo i le taeao ona au malama a le taeao omiomi loa. Pe ua oso usu le pese foi lele lea e masani ona ou faalogo o usu e le auvaega foi i tua i le lalolagi o le lomi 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 lomi. Ua alu ai le taimi. Tala le Tusi Paia faaaogatatau aso o le olaga. O ona po ia tatou te ola ai ona o aso e gata ai. Toese lou sulugatiti aveese, ae tago e fai le sulugatiti lea na aumai e le Atua iā oe, auā o le sulugatiti lena e lavea i totonu o le vaega o ofutau, lea e fai mai Paulo ia ofu outou i ofutau atoatoa mai le Atua. O mea uma mai le Atua. Seu ai ia Keriso tagata fou, ua mavae mea tuai faafou mea uma, o mea uma foi e mai le Atua mo tatou. Ua maua la lau tusi faamolemole 22 24, faitau lea faamolemole ia. Amen. Praise God. O le autu la lea e fia talanoa i lenei taeao e tusa ma le, ma le, ma lea vaega ua oo i ai tatou talanoaga i le osina feagaiga a lou tagata ma le Atua ma au foi. Ia e faamaoni i le lua osina feagaiga ma le Atua. Faamaoni i le lua osina feagaiga ma le Atua. Toese pe aveese lou sulugatiti. O le uiga o lea tala, e faatatau i lou faalagolago i lou lava, i lou lava tagata, faalagolago i lou lava malosi, ma lou lava poto, o lou lava mafai. Tusa e aveese. Tusa o mea na e tau ai o tatou tagata, tatou te tau e faaaoga lou malosi, e faaaoga lou poto, tatou te tau i isi tagata i mea ua masani ai o tatou olaga tuai. O le vaega lona lua lea o le tatou osigafeagaiga ma le Atua, aveese lou sulugatiti. O le sulugatiti, le mea lea nonoa i oe. E le i fai atua lau tala, manatua aso ia i Samoa o laitiiti, na ou vaai i toeaiina fai fono a le nuu, tele ua tau upu fusu, sa toulu ese ie, aua e leai ni fusupau. Ua mua na faafau i fusuaga ae paú ese ie. Aua foi e le o fusia o la fusupau. Ae i ai se mea lelei e mafai ona tupu pe afai e te toese lou sulugatiti, ae ia e fusi i le mea lea e manao le Atua e te fusi ai. O le sulugatiti e faaata mai ai le faamoemoe po o le lagolago o le tagata i lona lava malosi atoa ma lona mafai. Pei lava o le mea lea na maua ai Samisoni. Te iloa le mea na maua ai Samisoni? Na ona o atu au Filisitia, ta'u atu e lona toalua, ua o mai Filisitia, ua uma ona ia ta'ua lona malosi'aga i lona toalua, fai mai lana tala, O le a ou tu atu e fai e pei lava ona uma i faia. Ae te'i le tu atu, ua na le mafaia se mea. Ua vaivai lona olaga, ua tasali ese e Filisitia ona mata. Ua le o toe maua lona malosi lea sa aumai e le Atua, sa gaui ai pou a mea, ma fasi ai le fili. Ua leai se mea. Aua foi ua toe fusi a ia i lona lava sulugatiti tuai. Ae manao le Atua e toese lou sulugatiti. E leai se mea tatou toe mafaia. Fai mai Tusi Paia, a le i ai le Atua ma tatou, e le mafaia e tatou ona fai se mea e tasi. E tatau ona tatou faalagolago i le Atua. Aua o le sulugatiti e fusia faatasi uma ai mea tau po o auupega. O mea la e tau ai le Isaraelu ana u ma ana aufana. A manao se mea e fia maua se manu e faaaoga le u ma le aufana. Ia e iloa mea uma e faamanuia le Atua i lou olaga, o le meaai, o lavalava, o a mea la ua e maua ma e nofo i lou fale, o mea uma mai le Atua, o le e ou le mana ma le malosi uma lava. Faalagolago i le Atua i so o se mea. O le o le fefaafesuiaiga la o sulugatiti, e mafai ona e folafola atu i le Atua faapea, Po o e te folafola ai lea ua lua osi feagaiga, ua e tautino i ai, o a mea e oo i lou olaga, o ai e faasagatau mai ia te oe, ou te i ai i nā ta te au faatasi ma oe. Afai e i ai se tasi e faasagatau mai ia te oe, ona ou alu atu lea ta te au faatasi, e te tee atu i lena tagata e faasagatau mai. Fai mai lea tala a le Aposetolo o Paulo, Afai e au i tatou ma le Atua, o ai se isi e faasagatau mai? Pe te lua au ma lou tama, pe malolosi uma ou uso tou te au, pe toatele i tatou tutu faatasi, ae a le au i tatou ma le Atua, e le mafai ona tatou maua le manumalo. Aveese lou sulugatiti. Aveese mea na e te mafaufau i ai. Aveese lou lava poto. Tuu atoa i le Atua na te faaaoga oe. O le lua feagaiga la ma le Atua, ua aveese ai e le Alii o Iesu ma tuuina mai ia te oe Lona mana, Lona malosi atoa, Lona mafai, o Lana lagolago, ma ofoina mai atoa o Ia e te luaau. Fai mai Iesu i lona uso, O e fai galuega, fai le talalelei, talai le talalelei, ae ou te i ai ia te outou i aso uma, e oo lava i le gataaga o le lalolagi. E te iloa e tatou mafaufau atili, aua e faigofie ona galo ia tatou le Atua i so o se mea lava tatou te oso atu i ai ma tuu i ai o tatou olaga. O lou popolega foi ne i galo ia oe i taimi o taaloga. Ne i e manatu a, manatu ifo oe ia oe, ma e faia mea uma i lou lava malosi. O le mea moni e te le o toe toatasi, ua lua au ma le Atua e ala i lou talia o Iesu. Ae faamausali le lua au pe afai e te ono usitai i le Atua, ma aua ne i faia e oe lou lava loto. O se olaga manumalo lou olaga, ina ua aumai e le Atua ia te oe le sulugatiti e te fusi ai. Fai mai muamua Korinito 15 fuaiupu e 57, Ae faafetai i le Atua o le na te foaina mai le manumalo ia te i tatou, talu lo tatou Alii o Iesu. E le mafai ona e manumalo pe tuusao mai e le Atua le manumalo. Afai e te le talia Iesu ma e alofa ia Iesu i lou olaga atoa, ma e talia o Ia i totonu o lou olaga, e te le ola manumalo. Fai mai Ioane, O ai se isi manumalo i le lalolagi pe afai e le o le tagata foi lea e faatuatua i le Alii o Iesu? Sa e ola toilalo, sa ou ola faiaina. Na foliga ua manumalo Satani, ma sa aliae le manumalo Satani i totonu o le faatoaga i Etena, seia oo i le taimi na faasatauroina ai le Alii o Iesu. Manatua le taimi na tautau ai Iesu o laua i le manatu o Satani, ua manumalo, ua ou manumalo. La ua oti ia Iesu. Peitai na mautinoa le liliuina e le Atua o le manumalo o Satani i le toilalo popo ina ua toe tu mai le Alii o Iesu Keriso, toe tu mai mai le tuugamau ma le oti. Aleluia! Praise God! Ua faapea ona le toe avea ai le oti ma mea tatou te pala ai pe tatou te fefefe ai. Ua fato i lalo o Iesu le oti. Te iloa e oo mai lava i lenei taimi o le a i ai isi tagata foliga kerisiano e fefefe le oti. Falaai le oti. Ua uma ona fato i lalo e le Alii o Iesu. O le fesili na faafefea ona fato i lalo, na faafefea ona fai lea mea? Na fai i le malosi silisili ma le mana o le Atua, auā sa fusia lona sulugatiti i le mea e tau o le faamaoni. Ke iloa oe na e sau i le tusi o Efeso fai mai, Ia fusia outou sulugatiti i le faamaoni ina ia tutumau outou. Ke iloa oe, po o le a le mea e te maua ai le faamaoni, e oki. E alu alu lava, e vaai atu foi ua faapeapea atu, ua oso ese, ua vaivai, ua le faamaoni. O le fusi lena lea e manaomia tatou te fusi ai, fusi lou sulugatiti i le faamaoni, ma ave le talipupuni o le faatuatua. Te iloa oe so o se tagata faamaoni, e le mafai ona misi i lau vaai lana gaioiga mea masani ona i faia e ola faamaoni. E ola faamaoni leaga ua aumai i ai e le Atua le faamaoni i lona olaga. E le i ai ia te ia se manatu faapea o la e fai e le isi auvaega. Leai, e ola faamaoni. E le popole po o ai la i ai, ae faamaoni ana mea e fai. So o se tagata e misi le fusi na o le faamaoni, e vaivai. Le fusi na na fusi ai le Alii o Iesu, na mafua ai ona faatoilaloina le Alii o le lalolagi, ma aumai ai ia te i tatou le manumalo. Le Epelu e 2 fuaiupu 17 ma 18, fai mai o le mea lea ua tatau ai ina ia avea o ia ia faapei o ona uso i mea uma, ina ia faia o ia ma faitaulaga sili e alofa ma faamaoni i mea a le Atua, ina ia faia e ia se togiola mo agasala o le nuu, auā le tigaina o ia ina o tofotofoina, o le mea lea ua mafai ai o ia ona fesoasoani i eu, i e ua tofotofoina. O le fesili ia, o avea taua na tagata faamaoni i le Atua? Alofa ma faamaoni. O mea ia e o faatasi ia, o le alofa ma le faamaoni. Matau te mulimuli ia te au le agalelei ma le alofa i aso uma o lou ola. Ae a tilotilo le Tusi Paia ma ituaga i le faitau na iloa lea, o mea uma ia tutū mai ai tagata ma manumalo tagata, tagata sa ola faamaoni i le Atua. E faamaoni i le Atua. I le taimi nei ua avea le Alii o Iesu Keriso ma faitaulaga sili o tatou olaga. E le o au, o Iesu, o le na afio mai i le lalolagi o se tagata i le tino tagata ola. O le mea na e malamalama ai Iesu i mea uma lava e te vaivai ma ou vaivai ai. O lo o ia te ia le alofa e fesoasoani ai ia te oe i taimi e te vaivai ai. O le tatou iloa la ma tatou malamalama o Iesu na puapuagatia ma tigaina ma faafesagai ma tofotofoga, o le a matua fesoasoani le mea lena i o tatou olaga. Ou te le manao seiloga e maua le puapuaga faatoa tatou tutuli i le Alii. E le o fai mai foi Iesu, a tatou faamaoni e le aafia i tatou ni faigata, ni puapuaga, ma mea o tofotofoga o le olaga. Leai. O le mea moi lava e manao Iesu ia e faamaoni i totonu o puapuaga, totonu o faigata, o a mea fetaiai ma lou ola auauna, faamaoni ai totonu i ina i mea na. Le o fai mai a faigata na e sola ese lea, na e alu ese lea, pe faapea mai a e faamaoni e alo ese mea. E le oo mai ia tatou puapuaga, leai, ola faamaoni, po o faigata e oo mai, ia e ola faamaoni i luma o le Atua. E mafai e Iesu ona fesoasoani ia te i tatou, tatou te manumalo ai so o se faigata, i so o se faafitauli. Le aiga pele o le Atua, o e iloa ea ua aumaia e le Atua iā oe le. le sulugatiti, o e fusi ai lea mo le mea ua e aveesea. Na ona faatautau ma faataatia ese, ae sulu lava lou oe sulugatiti e masani ai. O le mea moni a tatou faafeagai ma faigata ma faaosoosoga, manatua ua aveese Iesu lona mana ma lona malosi atoa ma lona mafai, aveese a fea ave i ai? Aumai a oe. O ia tatou e mafai ai ona e ola manumalo, ua ofo ia mai lana fesoasoani mo lou tagata ma o tatou tagata. Amen. Aleluia. Ua avea le Atua ma o tatou malosi. O nofo faapea le itioa fai salamo, ae faitau i tusi salamo ma tala a tagata la e fai i le Atua. Fai mai le Salamo 18 fai muamua e o le tolu, Ieova e lou malosi, o le tala a le fai salamo. Ieova e lou malosi. E le i nofo le fai salamo ma faapea lona lima ma tilotilo lona maso, ma faapea lea, Oi, ou te malosi. Fai mai Ieova e lou malosi, ou te alofa lava ia te oe. O Ieova o lou papa ia, o lou olo ma lou faaola, o lou Atua, o lou papa, ou te faatuatua ia te ia, o lou talitā ma le nifo o lou olataga, o lou olo maualuga. Ka fia ola faapea. Fia atoatoa le tuuina atu o lota ola i le Atua. Ta fia ola usitai i le Atua, e toese ai mea e vaivai ai o tatou olaga, ae tuu atoa i tatou ina ia maualuga ai se viiga o le Atua i lou soifua ma lou foi ola. Avea lau mulimuliga e pei o se tagata ua oti e saesae e isi tagata lona pusa ma ave le mea e tanu ai. E faapena foi le Atua pe a oti faaleagaga o tatou tagata, oti o tatou tagata i o tatou olaga i le tino, ae tuu atoa i tatou i le Atua. Tuu uma atu. Te iloa le oti, e gaioi ona o tagata ia siia. Fai mai Paulo e le o toe ola au, o Keriso o lo ola i totonu ia te au. Keriso la e faagaioia lona olaga atoa. O le Salamo lea na ou faitau atu nei, toeitiiti lava tutusa lelei ma le tusi o le 2 Samuelu 22. Atonu pe na tusia faatatau i le iuga o le ola o Tavita, na ola i lona olaga atoa, o se olaga o lo o mafuta ai le filemu o le Atua. E le popole i se mea, ona e ola e faamaoni i le Atua. O lo o talanoa ai Tavita i le puipuiga a le Atua i lona olaga. E faatusa e Tavita le alofa po o le manatu mai o le Atua i faailoga e lima ua faaaupegaina ai o ia po ua puipuiina ai o ia. Ua siomia ai o ia. Muamua fai mai o le papa e le mafai ona siitia pe aveesea. Po o le a le malosi o tagata e fia tau mai ma faasaga mai, e le mafai e so o se tagata ona aveesea, o ia o lou papa. E le mafai foi ona faamanuaina oe e se tagata e taumafai e faaoo ia te oe se mea leaga. Lua o le olo, po o le nofoaga saogalemu, e le mafai e le fili ona oo mai i ai. O lo o e nofo i le olo i aso uma o lou ola. E le mafai ona oo mai faigata, e le mafai e le fili ona oo mai, auā o Ieova o lou olo. O lou malosi, o le papa o lou olataga, o le talitā, o le talitā i le va o i tatou ma mea leaga uma lava. E ala ona faaaoga le talitā ina ia aua ne i e afaina, aua ne i e lavea, aua ne i e manua. E lavea le talitā, ae le afaina oe, o Ieova o lou talitā. O le nifo o lou olataga, o le faailoga o le malosi ma le mana. Le nifo. Te iloa oe a tau le mea foi lele le seumia lea o manu foi lea e tau o le seu e tatou, ae faaigoa foi o le nifo. Leaga o le mea lena e puipui ai le manu ia latou. Fai mai tala a Tavita o le nifo o lou olataga, o le faailoga Ieova o le malosi ma le mana o lo o i ai i le mea e te nofo ai. Lima, o le olo maualuga. A maualuga lona uiga e luga ae o le fili. E le mafai e le fili ona aea, e le mafai ona ia lepetia pe sao mai. Faauta la i le faautaga pe afai e te ola faamaoni i le Atua. Fai mai le Efeso e 6, fuaiupu e 14, O lenei, ina tuutumau ia outou o fusia outou sulugatiti i le faamaoni, ia o ofu foi outou i le ufi fatafata o le amiotonu. Tuutumau o fusia outou sulugatiti, pei ona ou fai atu, a e le fusi i le faamaoni, e iu lava ina le toe vaai atu se isi ia oe. Na ou tau i le tala a Iesu e faapea, O le tumau seia oo i le gataaga. Tele isi tagata faapea o le mea sili lava lea tumau le lotu. Lea e lotu. Ua leva lava ia le lotu. Ae le suia le olaga. Leai ma se mea o aliali mai ai faamanuiaga a le Atua i le olaga. Na ou faitau i le tala na Iesu, o le uiga o le tala na Iesu, o le faamaoni seia oo i le gataaga. Ua seiloga e te fusi le fusi o le faamaoni, faatoa avea oe ma tagata tumau, e te le vaivai, e te le liliu ese, pe te solomuli i mea e fetaiai ma lou ola auauna. Amen. Faamaoni. Tavita sa faamaoni i lona olaga. Sa leoleo mamoe o lona tama. O i ina sa fetaui ai ma le ulosa ma le leona i totonu o lona aiga i lana galuega na fai. Mulimuli ane sa tau ma Koliota, ma Koliata. Aisea o le tagata faamaoni, ma e faamaoni lona olaga. O lenei ia tuutumau ia outou, o fusia outou sulugatiti i le faamaoni, ia ofu foi outou i le alofa i le ufi fatafata o le amiotonu. Ofu i le ufi fatafata o le amiotonu. So o se tagata faamaoni e le gata i le tuutumau, a o le tagata e amiotonu. Leaga e le faamaoni na o tama salu le okota i lalo o le kapeta, ua le tonu lau mea la e fai, e le o se amio tonu, o le amio pio, o le amio pepelo. O le amio e le fiafia i ai le Atua. A o le tagata la e fusi lona sulugatiti i le faamaoni, pe vaai mai se isi ia te ia, pe le vaai mai se isi ia te ia, e faamaoni lona olaga i ana mea e fai i luma o le Atua. Pau lava le tagata, pau lava le la e na te iloa la e silasila mai, o le Atua. Amen. Amen. O lenei, ina tuutumau ia outou o fusia outou sulugatiti i le faamaoni. E manao le Atua ia fusi uma ai tatou o i totonu o lenei mafutaga. Fusi le faamaoni. E loso se tagata faamaoni e le faalogologotiga, e le tuu i lona vaivai po o lona le mafai o se mea. E faamalosi, e faamaoni ona o le Atua na valaauina o ia. Ma le isi mea, o le faamaoni e le o se mea e tupu ae i le tagata. Na aumai e le Atua le faamaoni. Fai mai la le faisalamo, e tupu ae le faamaoni i le lalolagi, a o lo o silasila mai le amiotonu mai le lagi. So o se mea e fai, e fia silasila mai le Atua iā oe, pe afai o la e te fusi le faamaoni. Aleluia, praise God. E oo i totonu o lou aiga, afai lava e te le faamaoni i so o se mea, fai mai o ai na te mafaia ona leoleo ma vaaia ana lava mea pe a le faamaoni i mea a isi. A e le faamaoni i mea a isi, o le ataga oe i totonu o lou aiga e te le faamaoni ai se mea. Faamaoni i le Atua. O Iesu lea ua tatou ola ai, o Ia o le upu moni. Ma o le Agaga Paia o le o lo o taitaia i tatou, o le Agaga o le upu moni. A tatou faatusatusa agai ia Satani, fai mai Tusi Paia o Satani o le pepelo. Na ona e pepelo lava e mafaufau ona e iloa lea, o le tama o Satani. E sao. Vai ko sao te tile faapea fai mai nofo au, fai mai maka o le aualii. Sao ai, pepelo tama o Satani. O le tala a Iesu e le o sau tala. O le tatou mulimuli la ia Iesu, e tatau ona tuuina atoa atu i tatou i le upu moni ma tatou gaioiga ia iloa ai pe atagia mai ai le pipii pea o lou olaga i le Alii o Iesu. Amen. So o se mea totonu o le aiga, i le fale, Te iloa le Ekalesia e manao ai le Atua. Le Ekalesia e leai se ila. Ia o le ila tusa na o faamatogia o i, aua o isi e le i fanau mai ma ni ila, te ua toe pue mai latou ua i ai le mea ua ila e tu ai i. Ena e to le ila. Leai se ila, e leai se pona. E leai se mea e maluminumi loiga e mafolafola. Ae ese le taua o le fusi lea. Fusi le sulugatiti o le, ia fusi outou sulugatiti i le faamaoni. So se mea te faia mo le Atua, te iloa aso nei, ua fai e le tagata le mea ina ua tofia o ia ma avatu i ai le tofi. Ae le o faia ona o le Atua lea e auauna i ai i le ola faamaoni. Amen. E le o se mea e mafai ona faigofie pe ma, e le o se mea e masani ona faigofie le tautala faamaoni i le alofa e fai mai ai tala a Tusi Paia. Fai mai Tusi o Peria, tautala faamaoni le tasi i le tasi le alofa, aua o itutino tatou o le tasi i le tasi. A toatele o mafutaga, e nofo lava le isi ma pepelo oti le isi. Leai se faamaoni. Ae faafetai i le Atua, o lea tatou te faalogo i le aoaoina o le upu a le Atua, ma ou te iloa foi lea e te mafaufau i ai i le mea e finagalo ai le Atua i o tatou olaga. E le talafeagai ma uiga o tagata, pe faatupu fiafia i tagata le mea e taua o le tautala faamaoni i le alofa. Peitai o se mea tatau pe afai tatou te faia le galuega a le Alii o Iesu Keriso, e tatau ona tatou ola tautala faamaoni. Amen. Aua a lelei lau faalogo ma e faalogologo foi lea i ou taliga, e te faalogo lava i tala a le isi foi tagata ki se se ua pepelo foi au e. Ae tau mai lava isi foi lava tagata o le latou vaega. Ua pepelo foi. O le fesuiaiga o sugatiti, e tatau ai foi ona tuuina atu atoatoa i le Alii o Iesu lou malosi e te auauna ai mo ia. Aua e te vaai fua i le isi. E le misi i mea e te faia i le faamasinoga a le Atua. Pe afai e te faia mea uma i le alofa ma le faamaoni. Fai mai tala a Paulo i Korinito, Ia faia uma a outou mea i le alofa. Ua le toe aoga le alofa faale-tagata, leaga e alofa faale-tagata o le a faapito lou alofa i lou tinā, lou tamā, lou uso, lou.